kae enyete kae. Ankoru kwane nyaboke nkoru omochio osuneka ang'iboire ensemo ya miruka aria Nyamira, lakini mono mono omenyete suneka naende egasi ngokora na eya bodaboda gose kare abwo nare ngokora egasi ya obwagachi ekaba nkarora ng'a mbuya ndue obwagachi ng'iche ase bodaboda. Egento gekogera ngokora amang'ana aywo na ase abana abaisike abange bare isiko abaisike mbare abaibori babo bakure bonsi abande abaibori bare oyomo batabwati namuna naende kero kende serekari etabamaeti masindani. Bono inche buna omong'ina nkerwa gokora egasi eywo koba omobodaboda kare nakagendirie enyange nachakerete Nandiris naende nabwate emogongoteni. Ebi bionsi ngokorera narenge egasi 2007 ekero chisegi chiachaka nkarora ng'irane seito gusii ngacha na enyange nakorete korwa Minyungu mpaka town iga ase ebengi ngakora sana mpaka ekero chipikipiki chiacha ekaba bono tinkonyara gokorera enyange eywo. Basi ngaaka hatua yende nkarora mbuya nchake na epikipiki nabo nachagete na epikipiki ng'ora ngaika ase abamura aba baito ba echipikipiki bagachi gontambua engaki eywo nakabekire overall eria ya egasi kero kende narokwa omogaka tene nango nakira igo naira abatecha bane gocha town nkobaiki ngorusia emask naegopi nabatebi inche tindi mogaka na omosubati inde nerure gusii engima emanye ng'a na abasubati nabarobwo ngokora bare egasi eye naende mbabwate bidii naende bare abaaminiwa ase okogendia para. Basi naki gekogera nerure kobwatwa na ebinto ebiya bia media egere ense yonsi emanye ng'a gusii nero yaimokereire igoro ekiagera abanto buna abaikoyo abanto buna abagere abanto buna abaruya abasubati babo ngokora bare egasi eye. Bono ngosinywa ng'a omogusii ere atebererete ebimira abande batebe ng'a yaya aria ogochi gotuomwa lakini rende buna Nyasaye are omuya ekiagera ase amariko amariko agoteba ng'a ekere nakobegete enda ya mama omino nakomaete nki ogochi koba igo ekere Nyasaye ambegete ase enda ya mama namanyete ngochi koba ande omobodaboda gose ngochi koba ande omwagachi. Egento gia ogokumi ng'a tari amasomo oka buna bono eserekari ebegete ng'a abana basome BBC eye yacha egere omonto arorokane ng'aki oyo abwenerete akoenda obwagachi akoenda painting akoenda carpentry yaani chigasi chiri chia amagoko egere gusii yaito enyare koimoka igoro abana bari buna natieka goteba ng'a abana baiseke ebabwenerete korigereriwa mono ekiagera omwana omoiseke atabwati nonye egento akogora agora ekero akinire abe iga agotuba amasikani aria aye okonyora omonto omotebiri ng'a ebesa yakobora inchwe ango ndakoe echi ekiagera kwanyora ong'ainirwe oirwe oborito ochandekire. Igo gusii yaito buna mondigerereti iga onkobatebi ng'a kamoranche ete amasindani monyore abana bari bachandegete mobatebi na eserekari naetoigorera abana baiseke esukuru
tobabundise igoro egasi ya amagoko. Na ase amatuka bwango iga kwabeire gokoroki guchi media sana wamanyekanire Kenya yonsi egente king'aki okeirete kero kende abantu ng'aki bagokwana igoro yae media gakora bono kwabeire omonto omanyekane Kenya yonsi. Abande omanyete mbali gwanchera na amang'ana aya rahisi abande bagoteba omong'ina oria nkikeri bono achiete gokora mpaka nyowe nogoetana kwa omwana one twaetanire pi agontebia bono aye tinkoroka mama nkamotebia hiyo ni nyota yangu eki na egento naiboretwe na kerokio tokonyara gonkani natebirie baria bagosiriki nere bamokwanire egere apoe enkoro yaye amanye ng'a nyowe nere etalenta nere abwate ataranyesokia. Basi abande bakondama sana bateba ng'a omong'ina oria okwo obochai naende okwo na obosoku sana ekorere engima echi gokora ebinto buna ebi mbatebi ng'a ekorera nere egokora naende nere egosemia abana. Na ase familia yao kero kende omwana narororo obwatire chimbo chiga embo yabo yokogendia pipi gose narororo otagete ekoroki. Omaete banto tari bonsi bakobwata amang'ana aywo inche mbwate omwana oyomo na abachukuru babere bono abwo bonsi mbatagete mang'ana aya mborobwo abwo oigwete bagompinga lakini ng'ometie omoturi oka ngoteba ng'a suru banyanga embanyanga abana bande mbarao buna inwe bono naiboire korwa chingongo chiensi. Na ngwatigete obwagachi engaki ya magaga okamwang'a okore boda yoka boda korbono iga ng'akio planet gochimotwe ngakeng'ana karo kende rochenga okonyekora osike nobwate omorogeri gokorita. Boda omaete nebwate okora osigete naende boda buna eywo yane nesarigete nkonyora osikera rituko yarenge koba ng'a nyasaye are nkondorera amabere anyore boda enyia nabo naye nkogenda nyowe emiaka omobere orange ntigere oo. Korwa esotie boda maonchoreri ki mwakorire ase boda okorire gwateba ng'a boda aiga kisi yarure asigete bono iga niga asigete naende nkimoragani kero kende omonchoreri ki moragani korwa. Korwa nchaka buna nagenda ibeno nkanyora abasubati getororo bakogenda chiboda abana abake eki ngioki ndatebe ng'a omoyo one ime naigwete buya ng'a abana abwo tobwaterane egere nkogenda retire imanye ng'a nainche nagesete rigeso nabatigete ororo. Nase ebitango bia kawaida omwana boda onde bwensi agwetera biri ayo gwetera buna bono gwatotebire ng'a chipingo chichire chia serikali bitango binde bia kawaida mogwetera ase boda amang'ana na amange abanto boda egwetera ase chipara buna abanto bechigari mbari korora boda na abanto ase bakarochi na chingoko nabo bagotwaka igo batoturungana lakini nyasaye otebe ng'a rituko riao ndiraika igo challenges ngotokachire ase abanto ba boda sana lakini nokoremerete okoremerera. Na egeki gekwarundiri boda nokogena ng'a kwabeire gokwegera amang'ana amange sana nkio gosemia omwana boda koba omorundi omuya nki omonto abonete okora. Yes, omwana boda nkomosemiga buna baria abake bari bataranyoma bebange ekiagera egesaku kwebanga nkioki gegoseseniwa nyowe na estage yane nkorabatebinde nabatebi bachukuru ibange tema gotiga amarwa ekero eye na obisi erigete mpaka eserikari engima nebwenerete motiga amarwa ekero mogocha obisi abande buna baiboretwe omonto nare oiboire na chinkwana ao nabo okonyora omonto oramire ritwani igo gosinywa ng'ai ogotama gochi lakini rende nabo mbaremerereti. Na kwanera ngo omwana enyaroka okorigerete chingaki chi? Omwana enyaroka ekero ore ibwate buya nyoka ore esukuru
takuna ebitabu ekiagera gotakuna ebitabu na egento kere kia maana. Naigwete enyaroka yende yarenge mwabo orenge omotaka mono okorokuyuka beti naocheti buna sorobi moturi omoisiko oyinka mwanche ekiagera aremerereti tarenge na amanyi ngari abanto bakoba nabwata amanyi ngari ya ogotaka lakini akamanya obokong'u bore sobo akaremereria rero na omoengineer na omonto orabiri sobo na abana chinyaroka kamoranche ebwate buya naende tiga kogenda ochikobeku enyongo ime yenyasore enyongo ime ya marwa karwa ase amarwa nyoni inche nkonywa narenge ekere narenge omoke naende narenge ase eng'encho narenge entakana ngateba bono amaru naro ngokong'onta egere ninkwererani natagete kwerusia moyo lakini rende nyasaye buna are nyasaye nkaba moyo goetera ase ogotoreka ngatiga amang'ana aywo ngacha ase omonene nagansibia akanyabera agansibi na amanyi ngagakonya enkoro yane mpaka bono. Na rituko ria rero ng'aki orarikwanere ntoroche gwache gase ekambani ega bakoza wadiri echiki egiagie giokogendia chipigipigi ng'aki orakwanere rituko ria rero na nikio kogate rituko ria rero ngoteba mbia mono ase ekambani eye nyotima konyiatuka erieta na nagokire sana ase manager nkarabisha nagokire mono na korora narigete abana abaiseke iga rituko ria rero ng'a eriarenge ng'a omogoko omonene ase ekambani eye naende na eya BBS nagokire mono kong'arigania ekiagera tiarenge buya ng'a inche kwarigani omonto otasometi buna inche naende ogotire buna inche ng'aki arenge konyarikana inche kwarigani nagokire mono ekambani eye na engiya abaiseke bari mwesokiri koba na bodaboda mocha ase ekambani eye mogoriche pigipigi. Abantu mbari gwachana barabwo mbarabia bagocha ase ndoto no gata abasani iga abasani abo nabatebeti kwanza chairman yane ya stage nabatebeti ng'a rero nkoenda nde gokorerwa enyangi na ekambani ere iga naende tinkamaeti gwatoka buya inchwango no omong'ina nare iga nere togosirana naende tore ekiombe kia bodaboda nabatebi inchwango monto tanya koenda kobaranyere bweka inchwango morore ntinchi goitwa ase nkobwena nde yagera nabareta ekero otari ase bodaboda ekero otari gasi ende yonsi nkionchete gokora ekero ntari ase bodaboda ngotarera ndaba boraka nkonyora abo boraka ng'a mbabwati ase etaracha bagotarera gochia nka yaye nabo nkwerwa namoroseria onyara konyora ribaga riogotara buya gochi mwaya. Singa kisia mkwana na Gatembe TV na Gatembe FM tukogarira rituko ria. Amen.